mahalaga. Dapat salang atamanun ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang Pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Maray na hapon, partner. Partner. Oh, nain su partner kung unya na hapon. Si Kuya Mane, ang sa kuya naka-partner nguya na pagkahapon. Bako ngayon Kuya Mane. Ayo Kuya Mane. Ayan na si Ate Jen, mga tugang. Busy, busy. May seminar na inatenderan nguya na pagkahapon. Kaya kita muna ang mag-iribahan sa sarong oras niya to na pag-urulay-ulay digdi po sa programang Usapang Pamilya. Anyway, formal na pong inilansar ang Oplan Paalala 2021 Iwas Paputok Campaign. Ngunyan po yan na maabot na Pasko. Si DILG Regional Director Attorney Anthony Nuida ang naging pangenot na West PD Honor. Mantang ini pinangenotan kan BFP, katuwang po ang DILG, OCD, DOH, PNP, LTO as in DTI. Sa ibong nalado, sinabi man ni Tourism Regional Director Herbie Aguas na suportado rin daan siring na lakdan, tangani na maging alerto asin maikampanya ang kaligtasan sa taho kan pagselebrar kan kapaskuhan asin bagong taon ngunya na taon. Bawal muna ang o iwas paputok, ano? Bawal magpaputok. Dad, nagpapaputok kapag Pasko? Tapos New Year? Sa laog? Sa laog ka, Chad, nagpapaputok? Magkakaburungog kaya ng mga pagriba mo sa laog kan harong. Anyway, sa maabot po na pagselebrar kan kapaskuhan asin bagong taon, kita po mag-iringat pag-abot din sa paputok. Pwede man baga iyan? Minsan nga itong bulwang na pigapon. Nagbubulwang ka, Chad? So bulwang baga, bulwang ito, bulwang ang apod ka to duman sa may satuya. I don't know kung ang apod ka yan digdi po sa 1st District and then 3rd District. So, pigagamitan ng kalburo. Iba, denatured alcohol ang pinagagamit. Sa iwas po kita, iwas sa man na pwedeng maging problema ta pag-abot digdi sa paggamit ng paputok. Araw kang nangyari kan sarong taon, talagang di kitang mahihiling, hindi kitang minsan-minsan lang nakakadangog kita ng paputok. Yan, iwas-iwas. Siguraduhon ta na pag-abot ka New Year, pag-abot ka taong 2022, kumpleto pa po ang satuya ng lawas. Maski kuko, yaon dapat. Alright? So sige. Welcome po mga tugang sa programang Usapang Pamilya. Kaibanan po ako ngunyan. Ako muna, solo muna ako ngunyan na pagkahapon. Ako po si Kuya A. An sa indong makakaibanan ngunyan na aldowning Friday, Biyernes, no? Maray na pagkahapon sa mga nagaantabay sa Satuya dyan sa indang mga harong-harong. Sa mga naka-live view sa Satuyang Facebook Live. Maray na hapon man po sa Indo. Magtao po kamo ning komento, ning mga suggestion or anything na pwedeng makapagpagian kan sa indong mga nagkakamaratean ngunyan na pagkahapon. Okay? Pwede man po sa mga textmates pwede man tabi ka mo mag-send kan sa indong mga greetings or gusto ninong ipaabot sa 0927-39-80955. Adyan, mananao po kita ning 50 pesos na load. 50 peso load ang satuya na ipapanaw tabi, taod-taod sana. Kaya mag-antabay po kamo,
Apod kini, may 50 pesos na load kitang ipapanaon. Hali kay Nong Smith Shop. Ayun. Grabe ang problema sa kwartang niya na sa panahon ng pandemya. Dakulo nang nawaaran ng hanap buhay, no? So iba maluya so kita. Iguamang ko taning hanap buhay. So dating piguli sa harong na 1,000 or 500 pesos more or less na babanga or sobra pa sa kabanga ang natapyas. Kaya ano daw, napag-isip-isip ko tabi mga tugang sa mga nagaantabay sa tuya, ano daw ang namamatian, anong pangmati kan tawo na day ng kwarta? Dakula ang bagang bagay, lalong-lalo na sa laogan pamilya, nakita may kwarta. Nata kita nagtatrabaho, tangani na magkaigwa ng kwarta. Nata kita gustong magkaigwa ng kwarta, tangani na igwa kita ning chicha, pagkaon, pambayad sa mga bill, sa kuryente, pambayad sa tubig, pambakal ning bagas, pambakal ning panira, etc. etc. Gabos pagbakal, no? Lalong-lalo na po sa mga yaon tabi digdi sa may kasentruhan. Sabi nga ni, diit sa na ngayon birik-birik mo kuya dakulon ngayaan, bayadan. Puro magabayadan kita ngunyan, no? Internet, nagdagdag pa, babayadan ta pa iyan. So, cellphone na pang online class ni Buboy, ni Bibi. Anong kaipuhan ta kuya Manny? Kwarta, di ba? Pag magamit kita ng elektrisidad, dahil man pwede na magamit kita ng libre. Kaipuhan ta man giraray, kwarta. Pag mapasiring kita sa sentrong Legazpi or may dumanon kita, kung dahil kitang lunadan or dawa nga ni may lunadan, kaipuhan ta man giraray ki kwarta. Mapasiring kita sa pigpasyaranta, mapamasahi kita, kaipuhan ta ki kwarta. Kung igwa kang bihikulo, auto, motor, magasolina kita, kaipuhan ta ki kwarta. So dakulao na bagay kuya Manny ang kwarta, no? Dakulao na bagay ang kwarta sa buhay ta. Tama daw po. Sisay sa tuon day nangangaipuhan ki kwarta. Kaya man kaipuhan mong kwarta. Di mo na kaipuhan ki kwarta. Mo kwarta ka na garo kaya. Di mo na kaipuhan ki extrang kwarta. Pero may kwarta. May kwarta na si Kuya Manny. Sige, pagurulayo-layan. Ano daw ang namamatian kan tawong daing kwarta? Ano ang pangmati, Kuya Manny? Kan tawong daing kwarta? Ako, although pirmi ko namamatian ini. Pirmi ko ini namamatian. Pero, aramang tadaw kung ako sana ba ang nakakamati kay ni? Pag, anong namamatian mo, Kuya Manny, pag day ka ng kwarta? Bataw ni Susakuya. Si Angel, nanggulik ta ki kwarta. Tapos nag-agad pa sa kuya kibaduya. Iyang may kwarta. Sige daw tabi kamo mga paraan tabay. So mga padaba niya to mga paraan tabay. Ano ang pangmati? Ano ang pangmati daw tabi kan day nakita ki kwarta? Ano pangmati pag day ng kwarta? Sabi ka ni ba? Maringani ngayon, Kuya na daing kwarta, naday kita makakagastos. Paano man kita makagastos talaga? Naday man kitang panggastos. Ano daw ang epekto sa tawo? Kan daing kwarta? Sige daw tabi, kipuan ko sa mga suwestyon ngayon na pagkahapon. 0927-3980955. Daing kwarta, kay puantang mag-commercial tanganing magkaigong kwarta. kita digdi sa tuya sa istasyon kay puantang maghanap ki kwarta, hanap buhay, no? O sa tawo na daing kwarta, ano po ang pangmadi? Ako minsan pag daing kwarta malibong ang payo ko Kuya Manny. Malibong ang payo ko pag daing kwarta. Pero day mo baga ma-appreciate ang mga bagay na nahihiling mo. Unlike kapag may kwarta, garo permingirit, no? Sa mag-agom. Pag daing kwarta si Mrs., ano ang nangyayari Kuya Manny? Nagmurosot? Iyon no?
isip-isipon tatabi mga tugang kung ano ang nagigibo sa tuya pag day kitang kwarta. Ano ang epekto sa tuya pag day kitang kwarta? Sabi digdi, pag day da ang kwarta, nagkukulog da ako yamani an payo. Totoo? Ay nako. Pag day managad na kwarta, minakulog ang payo. Gabos na mahihiling tagaro, day ta talaga maapresyar. No? Saro pa da adig di tabi mga tugang. Makulugan lawas. Pagdaing kwarta. Marini si Adin ta soltero. Pag soltero, pero meaning may kwarta. Lalo na minasweldo pa sana. Then, pag soltero, much money pa. Pero pag may agom na, Kuya Mane, marini si Kuya Mane, ta may kaunan nini, oh. May may extra income kung baga. Sabi da tabi mga tugang, pag da ang kwarta, nagkukulog daan payo. Nagkukulog daan lawas. Maski ang paghangos, napapagal. Kuya Manny, sa mag-argum-agum daa, pagdaing kwarta, daig ka man makalabing-labing kay misis? Totoo daw. Sige daw tabi. So, mga mag-aragom-agom, yaw kaya digdi nakasurat to, malinawon. Sabi digdi, kawalan ng gana sa pagtatalik, pagdaida ang kwarta. Unin na sumakwarta, o yan o, palaog na. Totoo po, pagdaida ang kwarta, nawawaran kigana si Mrs. or si Mr. Sige daw. Sige daw, tabi ka mo mga paraan tabay. Angel, totoo daw na pagdaing kwarta, may agom na. Nakasurat kay Adig the Angel, pag walang pera, nawawala rin ng gana. Totoo? Nawawala ng gana sa labing-labing. Totoo daw? Sige daw. Nagparalokso tabi mga tugang si Angel Mustasa. Pagdayda ang kwarta, nawawaran da kigana. Maray na hapon kuya, pabati po Garcia family. Uya po kami sa barangay Maingaway, San Andres, Catanduanes. Salamat po from Nita Garcia. Makulog po sa payo kuya. Pati sa buot. Lalo na dainin trabaho. Salamat. Correct. Sabi kan sa tuya na texter, makulog da sa payo, makulog sa buot, lalo na day ka pang trabaho, day ka na nga ning kwarta Kuya Manny, day pa kita kitrabaho, makulog talaga sa gabos. Sabi di makulog sa lawas, pananakit ng ulo, pananakit ng kalamnan, dibdib, kawalan ng gana, sa labing-labing, pananakit ng sikmura, day ka da mga turog. Pagkabalisa, day mapakali, tulala, madalas daday sa sadiri. Yan databi, ang mga nagkakamaratean kan tao na daing kwarta. Kaya pala minsan Kuya Manny ako, minsan tulala, makulugan payo, minsan, day ko naaramang tigtataram ko, pero paduman ako, paduman na sa pigsasabi mo na may tililing na pagdaing kwarta. So pag-araw kaan mga tugang, medyo bako magayon sa piling, tabi, Jel? Nawawalan din ng gana. Pagdaing ang kwarta Kuya Manny, nawawaran kigana sa labing-labing. Paano kita magkakaigwa ki kwarta? Tanganin nagabos kita may gana. Mawara sa mga kulog kampayo, mawara sa hilang, mawara sa kung ano-ano. Pag may kwarta, nagkakawara dayan Kuya Manny. So, ngunya na maabot tabi na Disyembre, madali inaan, maarabutan na sa bonus. Ano ang dapat nagibunta sa tuya ng mga kwarta, especially sa mga pamilyado ng tawo?
Ano ang sa indong mga suwestyon tabi? Tangaling da kita maubusan ng kwarta. Tapag naubusan da ki kwarta, dakulo ng makulog. Dakulo ng makulog, Kuya Manny. Use our money wisely. 'Di ba? So, pera sa bulsa. So maabot na sa 13 month, maabot na sa bonus. Siguro ko naman dapat na makaukod kita sa mga dapat nagigibuhon ta. Mag-isip-isip kita kasi dakulo ng bagay tabi mga tugang na dahilan kung nata kita nawawaran ki kwarta. Kanya-kanya po yan, no? Kanya-kanyang dahilan kung nata nawawaran kita ki kwarta. Maybe nagbulang ka, napirdi ka, nagsugal, napirdi kita gabos. Pagkatapos nag-triple C kita, nag-CCC tayo at nawalan tayo ng pera. Magandang hapon, Kuya A. Para naman, Kuya, kaya lang pera naman, Kuya, kaya lang talagang ibabudget mo na yung kailangan lang ang dapat bilhin. Hirap talaga kapag walang pera, Kuya A. Kaya yung mga lalaking may kabit, mainit ang ulo kasi walang kwartang pang suporta. Sabi ni Shandy kan ligaw. Kuya ang buhay, maluya ang buhay, matamlay, makulog, absent-minded, from Milit, 66 to. Salamat tabi, Manay Milit. Sabi ni Manay Milit, pag daydang kwarta Kuya Manny, matamlay, makulog ang payo, maluya ang buhay, absent-minded. Nako. Makaukod na tabi kita sa satuya ng mga giribo kung naubusan kita ki kwarta. Kung sa ilingta na ito ang dahilan kung nawaran kita ki kwarta, kamo na po ang isip-isip kung kita nagkaurubusan ki kwarta, no? Ngani na maiwasan ta ining mga kulugan payo, matamlay, absent-minded, tapos perming dagit, di ba? So dapat sarodaan sa mga sekreto tabi palan mga tugang na sa maugmang pamumuhay ang igwa kita ki kwarta. Sa magandang trabaho, pwede maghanap ng trabaho, no? Magnegosyo, magdiskarte sa buhay. Para ni si Angel ta may daradaray ning kwarta paglaog niya na pagkahapon. Yo tabi. Dahil na kita magparagarastos kan mga bagay na dahil tamang kaipuhan Kuya Manny, ano? Magtipon. Pangani na maugma ang buhay ta. Simple man sana ang buhay. Hindi magpara-problemahon. Sabi nga ni kan iba, I do not work for money. Kuya Manny. I do not work for money. I will let my money work for me. Yan ang mga negosyante. Sabi ni Kuya Manny, iyo man nga ako, taigwa naman nga akong kaunan duman sa daraga. Pigpapabayaan mo naman sa kwarta ang nagtatrabaho para sa imo, Kuya Manny. No? Uusaping pera tayo ngayon. Anyway, good luck tabi, sa maarabot tabi na 13-month pay, bonus. Gamito ning maray ang kwarta. Minsan kaya pag may kwarta kita minaagi sana sa kamuta. Bibigla sana kita, ano sana kita, bibarakal ta sana sa mga bagay na naisipan tang bakalon instantly, maski day tamang kaipuhan. Diba? May nag-text sa Kuya, Ate Angel, makisaba kay Kuya A, maski day siyang kwarta, magbakal siya ki smart or SIM card para dakol mag-text sa Di akong smart na SIM card. Iyo, tama bakal kita. Di ko kaya na-anticiparan tabi. Sige, good luck tabi. Paano ba ako makabakal? Di man akong kwarta. Sige, babalik kita mga tugang. Oras, 2:35. An oras hatod sa Indokang. LCC Supermarket offers you great savings for early Christmas treat on December 2 to 8. Enjoy fantastic deals and Noche Buena items. Buy 250 peso worth of all Magnolia chicken item free Dato Puti soy sauce and vinegar 350 ml. Save 33.15 pesos. Buy CDO Hamon de Bola 1 kilogram. Free CDO Idol Cheese Dog Regular 250 grams for only 348 pesos. Save 48.25 pesos. Buy for
or Nestle All-Purpose Cream 250 ml for only 216 pesos. Save 20 pesos. Buy Seasons Tropical Fruit Mix 822 grams. Free Seasons Tropical Fruit Mix 432 grams for only 80.95 pesos. Save 58.20 pesos. Buy Sunshine Spaghetti Sauce 900 grams. Free Argentina Corned Beef 100 grams for only 56.20 pesos. Save 23.75 pesos. So, if you are looking for amazing deals that you can't resist, visit and shop at any LCC supermarket near you for early Christmas treat on December 2 to December 8. Please like and follow LCC Supermarket's official Facebook and Instagram page for more promo updates. Bilis! Tawagan mo na ang barkada. Magbukas na ng San Miguel Beer. Drink responsibly. Rexidol Forte, lakas banat sa apat. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Beer na beer, tunay at tapat. Kuwang-kuwa ang sarap. Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras. Daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, Southstar Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nandito ka na, Lola! Sobrang enjoy ka kasama, Lola! Lagi mong tinutulungan si nanay mag-alaga sa akin. Lalo na kapag nagbe-breastfeed ako kay nanay, ikaw po ang nag-aayos ng mga gamit ko. Hinahandaan mo din ako ng mga pagkain na masustansya. Yan ang lola ko! Ang ibig sabihin ng hepatitis ay pamamaga ng atay. Isa sa bawat 10 Pilipino ay mayroong viral hepatitis. Isa ka na ba doon? Kaya alamin kung ikaw ay mayroon nito. Mahalagang magpa-screen at magpabakuna laban sa viral hepatitis. Tandaan, kapag may malusog na atay, siguradong sasaya ang buhay. Ugaliing magpakonsulta sa doktor para sa Healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa DOH, Bicol CHT. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra, L-Arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, Southstar Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bakukbulong, asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may simpa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magno everyday mix savers. Starts at 35 pesos. May in
love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grande Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian: Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, at Jim's Grande Black. Jim's Grande Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grande Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grande Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagbibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indong kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Doc Alternatibo para sa natural na lunas. Sa first session po ng vitamins infusion na napansin ko pa ang dudumi. Pag dumi ko po ay tuloy-tuloy ang dumi ko po. Nang naiisip ko pong siguro itong yung mga naipon na toxin dito sa katawan ko, paunti-unti nang nailalabas. Saka, ayun nga po, gaya ng sinasabi ko, lumakas po ako, gumana po ang tubig ko. Okay po, nagpapasalamat din pa ako sa naitulong sa akin ng Doc Alternativo. Ako po si Mrs. Teresita Bayrante, 65 years old. Nakatira po sa San Nicolas, Bao, Camarines. Ang Doc Alternativo, the Business Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Para sa karagdagang impormasyon, kumonekta lang sa 0967-583-1820. Doc Alternativo para sa natural na lunas. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure fiber unlimited internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando D. Cabredo na kami. Hindi mo niyang
sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Ang Yangmat Native Lechon, minapaabot ning maugmang kapaskuhan asin magayagayang bagong taon. Laom kan sa muyang manihamiento na dai mawaraan pagkamuot sa laog kan pamilya asin ang pagsarig sa mahal na Diyos sa taho kan pandemyang COVID-19. Halit sa Yangmat Native Lechon, maugmang Pasko asin pano ning paglaom sa pagsabat niyato ning bagong taon. Available ang whole chicken, lechon belly, lechon manok, grilled liempo, unli wing, unli rice, unli milk tea. Bumisita sa Yangmat Lechon, Paulate Street, Ginubatan, Albay, Rizal Street, Ginubatan, Albay, Yangmat Lechon, Alternate Road, Legazpi City, asin soon to open sa Lapu-Lapu Street, Legazpi City. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Uy, may bago! Bago? Anong bago? Ata may bago. Ano nga ning bago? Oni ang bago. Mapa-birthday, fiesta o anuman na okasyon, masasabi mong bongga kapag presente ang bida sa lamesa, lechon. Pero kung ang hanap mo kakaibang lechon, makukaamo da iyan, Kuya Manny, sa Cebu. Inian pigaapod na dedication chon. Ang dedication chon nagiging center of attraction bako sa na dahil sa iyang siram kundi pati ang sa iyang itsura. Bago sa panghilingkan mga tao ang dedication chon, iniigwaning man iba-ibang disenyo, pwedeng garong tigreng lechon, pwedeng nakasurat sa lawas kan lechon an sa indong mga mensahe o dedication, o pwede man na ihango sa theme kan okasyon an itsura kan lechon. Sa mga nagkakaon man daakan kulit, daing dapat na ikahadit. Edible o pwedeng kaunon ang ink na sa indang ginagamit. Kaya ngunya na Christmas season, ano daw kung sa tuyang baloon na maglaag sa lamesa ning pigaapod na dedication chon. Ini po mga tugang na lechon na pininturahan. Linaganan ning design sa mga nakaantabay-tabi sa harong. Nakaling na po kamo ning lechon na may anoan design, garo kulit kitigre, garo kulor kitigre, igwa maning mga garo Spider-Man. Pero lechon po iyan, no? Igwa maning garo batik-batik, gustong sabihon, so kulit tabi mga tugang kang lechon, pigsuratan ning happy birthday, Merry Christmas, Happy New Year, garo baga mga orig na may tato. Ini po ang bongga dyan sa Cebu sa panahon na ini. Ini ang bagong panghiling kantawo kung sain patok na patok ini, pigaapod na dedication chon. Kaya sain man daw kita makakakuha ka digdi sa Bicol. So mga naglelechon, baka naman sa araw ganing madali na ang panahon ning Kapaskuhan, ano daw kung magibo man kita kanit, ngani na bako sa nasusiram kan lechon an sa tuya na hahabulon, pati su itsura. No? So iyan po ang ano an bago.
an dedication John. Si Kuya Manny. Tama ni Kuya Manny, kung mapalitsyon katabi, Kuya Manny, pwede na ini. Drawingan mo sa nasulitsyon gamit ining squid ink na pigsasabi. Ining pigpipinta hindi gamit dadig tabi mga tugang squid ink na pwedeng kauno. Di man pwedeng pinturahan tayo nikan sa mga pintura dyan sa pangkahoy o pang paril o pang bakal. So dapat so nakakaon. So dahil nakakaudong. Ano yung igwa magkitang dedication John. Ayan po an bago. Ngunya naman, madama naman kita sa ang tanong ninong. Yao na naman tabi sa kuyang wala mga tugang. Ano da ini? Kaso ang makakaapod ka ni Globe na naman bayain na. Sige lang tayo ang available tanguyan na pagkahapon. So sa tuya ng mga Globe users. Ano da ini sa kuya na yaon sa wala? 50 pesos na load tabi. Hali po kay Nong Meat Shop. Ngayon na pagkahapon. Ipapanaota sa makakaakod ka ning yaon sa sakuyang wala. Pwede tabi mag-upload sa 0927-398-0955. Pigagamit dahil ni minsan pang makot. Pigagamit sa kalan pag dahil na nag-spark. Minsan, mahiling mo sa tindahan na pigagamit. Or minsan, nababakalin ni tabi mga tugang. Minsan, kapot-kapot ininipay mo kung siya pirming para sigarilyo. Ano ini? Nasa sakuyang wala. Okay, may caller kita tabi ngunya na pagkahapon. Aramon taan sa iyang simbag, 50 pesos na load hali kay Nong Meat Shop. Alat lang ha. Sige. Hello? Hello tabi. Si Say po ini. Si Say po. Si Lods po. Si? Lods. Taga sain po si Lods, Ma'am Lods? Maslog po. From Maslog, Legazpi City. Anong apelyido ni Ma'am Lods? Belmonte. Ma'am Lods Belmonte. May agom na? Opo. Pira po. Ay, pira. Kuya, maupod na ako. Maubos na load ko. Sige. Anong sa imong ukod? Lighter. Sigurado ka? Opo. Lighter is... Ilingon ta daw. Lighter is... Correct. Lighter mananggad mga tugang. Oy, congratulations tabi sa mo, Madam Lods. Igwa ka po ning 50 pesos na load hali po sa Nong Smith Shop. Ayan, pinatulos na maubos na so load ni Ma'am Load. Maubos na so load ni Ma'am Load. Sige. Congratulations tabi. Igwa kang 50 pesos na load. Puro na sa na load ang natadangog kung yan na pagkahapon. 50 pesos na load. Yan ako na tabi. Tanong ni Nong. Ngunyan na pagkahapon. Sige, lighter. Pigagamit minsan ni Pai mo kung si Pai mo perming para sigarilyo. Diba? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday kay Jenny Perez Nunez, kay Paula Danica Balino Musni, kay Sakuyang Padihon dyan sa Libon, si Joben Basaya, happy birthday, at din sa Sakuya na amiga, kay Miss Emily Gabrilio, happy birthday. And sa gabos man po na nag-celebrar kan sa mga kumpleanyos ngunyan, happy birthday man tabi sa Indo. Sabi ni Shandy, pusporo. Lighter tabi. Sige, happy birthday sa gabo sa mga nagseselebrar kan sa indang mga kumpleanyos ngunya na aldaw tabi ngunya ning Biyernes, December 3, 2021. Sige lang, mabuhay ka mo. Mag-birthday lang kayo hanggat gusto nyo. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Bago tayo kita magpaiaram ngunya na pagkahapon, ang sabi... Vitaminang Pampamilya. Ang sabi ni Thomas Jefferson
never spend your money before you have earned it. Dahil databi pagastosonan sa tuya ng mga kwarta, bago databi iyan sa tuya na makoa. Kuya Maneng, sa pag-abot kan sweldo, maagi siya na naman iyan sa kamot nindo. Sa aga naman, sa aga magiribanan kita kay Ibanan si Kuya Mike. Ano? Ini po ang programang Usapang Pamilya sa Laro Technical Kuya Manny T. Asin Aldin Richards sa satuyang IT. Ini po si Kuya A. Salamat sa inyong gabos. Sa aga giraray. Bye-bye. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Gaano ka kakusog? Singkusog daw kan kargador? Pasan-pasan sako-sako? O ni Sargento Cardo? Kalaban kan mga pasaway asin sanggano? Gaano ka man daw kakusog laban sa mga hilang na dara kan mga nagbabalagaw-bagaw na mikrobyo? Puntirya ang mga baga mo. Mikrobyo siring kan COVID-19 o kan Mycobacterium tuberculosis hali sa sarong tawong may TB. Kung masangab mo ang paros na may TB bacteria, puporbaran ka ini an sa imong kusog. Sa enot lalabanan kan TB bacteria an sa imong resistensya. Maturog muna ang mga ini sa imong baga. Nagaabang, naghahalat hanggang umabot ang oras na magluya ang sa imong resistensya. Magigimatasinda asin madaranin kahilangan. Ika aabuhon asin kakalinturahon sa dai masabutang rason o maniwang maski dai man nagpapaniwang o kaya sa banggi naman pirmi di daraplos. Kung dagos-dagos ang saro sa mga sintomas na ini asin mag-abot na nin 2 semana, magpa-check up tulos. Huli tibaad nag-aatake na ang dating nagkakaturog na mikrobyo. May TB naman na wara ki arog kaining sintomas asin nag-aatake man sa ibang parte arog kan sa imong liog, tulang, tulak, utak. Ang TB nabubulong. Mas atab maaraman kung TB man ng gad ang kalaban, mas marhay ang magiging burulungan asin madali ang pagbuelta kan kusog kan lawas. Ngani maging TB-free, pa-check up tulos. Yan ang dalan sa bago mong kusog. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kahit nasa trabaho si nanay, may breast milk lagi ako dito sa bahay. Ang sikreto ni nanay para tuloy-tuloy ang pagbibigay ng breast milk kay baby sa unang 6 months at breast milk kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas kahit wala siya. Nag-e-express si nanay ng breast milk habang nasa trabaho. Parami na ng parami ang mga nanay na gumagawa nito para kahit umalis sila, walang mintis ang pag-inom ni baby ng breast milk. Galing mo talaga, Nay! Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag with proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Ako po si Bibi Jane A. Sumayang. Ako po si Remigio Llamas, report. Stacy Jacob. Rodel Noda po. Ako po si Mrs. Marido Santua. Maria Teresa Mustasa. Ako po si Patrolman Marcel Contapay. Ako po si Antonio Borcan. Teacher po. Ay isang nurse sa DepEd. Ang tinurok po sa akin ay Sinovac. Johnson & Johnson. Sinovac po. Pfizer Moderna. AstraZeneca po. Sinovac. Marina, magpabakuna na. Sarong Pataratara, hale sa DOH-CHD Bicol. Tano ka mapapaswitch sa Nescafe Creamy White? Kulita, mas bago asin mas maray ini kaysa sa dati. Aroma pa sana, masiramon na. Kulita, pigdagdagan in 100% puro asin natural. Nescafe Coffee. Asin may creaminess pa kan Nestle Milk. Tamang-tama ang blend kan kape asin gatas. Kaya namit na namit. Asin naghahaloy ang siram. Oy, mapapaswitch na yan sa new and improved Nescafe Creamy White.
Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na at labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right, for a healthy Pilipinas. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapataog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan at extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grande Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian: Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, at Jim's Grande Black. Jim's Grande Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grande Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grande Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Lahara maserbisa tuya, maestrong may malasakit pa sa kapwa. Para sa mga kahobenesan, Charlton Lahara madudulugan. Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita. Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita. Nagpa-HIV test ka na ba? Huwag matakot, Bes. Ang HIV screening ay laging safe at confidential. Kung negative ka, laking ginhawa ito para sa'yo. Pero kung positive ka, pwede ka nang kumilos para alagaan ang kalusugan mo at ng iyong mahal sa buhay. Maghanap ng testing clinics sa inyong lugar at magpa-schedule ng test. Knowledge is power, Bes. Let's get tested and practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa DOH, Bicol CHT. Kong Joey Ikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaunang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIU, salamat libreng tuition fee dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwaan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joe. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitasync. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitasync, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Ang
ang mga bakuna laban sa mga vaccine-preventable diseases? Deserve mo yan! Kaya ang mga bakunang ipinamimigay namin ay subok na, ligtas, epektibo, at libre para sa lahat. Siguruhing todo ang proteksyon ng iyong pamilya at komunidad. Pumunta na sa pinakamalapit na health center para sa karagdagang impormasyon. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Department of Health. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one. DCGB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 3:07. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sinabi kan Department of Health na ana pagkakaigwanin uniform travel policy para sa gabos na nasyon o maski anda ipaman nakanotara nin Omicron variant o may hababang numero nin COVID-19 infections day pwedeng akseptaron. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ang uniform travel policy bako patas dahilan taini may disbentahe para sa mga nasyon na may hababang kaso kan COVID-19. Idinagdag pa man yan na ang mas importante iyo ang pagklasifikar sa mga nasyon na sa lindong kan green, yellow or red list tanganing mas mapreventaran ang paglakop kan kaso sa Pilipinas. Yan ang pangalas 3 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Hazel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Right